Komunidade husi suku Dare preokupa tebes ho rai misaun, maibé husi parte igreja kompromete la hadau rai husi komunidade. Preokupasaun ne'e komunidade sira hato'o iha diálogu kona-ba terras propriedade ne'ebé realiza iha salaun Uma Casa Retiro Dare. Atividade diálogu ne'e realiza husi Komisaun Justisa Pás Dioseze Dili. Ita-boot tenke fó tempu mai ami, i Komisaun Justisa ne'e, ha'u husu para labele ohin de'it. Atu sukat rai, ita-boot tenke bolu, ami bele hatudu. Katuas sira ministru bele hatudu katak dehan, pai-tói nian mak ne'e, ami nian mak ne'e, omi nian mak ne'e, ita-nia mak ne'e, mak ne'e. La'ós pai-tói nian ne'e fatuka to'o iha misaun, ne'e sala. Dala ida tan ne'e sala. Ita-boot sira rona. Ita-boot, ita-boot atu terima tanba ami hakarak ko'alia tanba ami mós rai-na'in. Ha'u la boi debate ona. Rai ne'e sira ba dioseze. Ha'u ne'e atu sumi. Ha'u esplika ona. Se bele amu sira klaru sama rai rai. Amu rai boka, amu rai. Só ema bele rai sira. La vai ser mai interese rai. Hatán ba kestaun ne'e, Xefe Suku Dare Zilde Araújo haktuir wainhira Komisaun Justisa i Pás Dioseze atu hatuur estakamentu iha área Dare ne'e, autoridade lokál sira partisipa direta. Halo katak koñesimentu ou hatene iha autoridade lokál, hodi atu tun diretamente ba haree iha fatin sira ne'ebé rai misaun nian. Ne'ebé iha momentu ne'ebá ha'u rasik, xefe aldeia, ho señór Jack, ho lia-na'in suku Dare nian, iha momentu ne'e ami mak tau estaka sira. Nune'e mós Diretór Justisa Pás Dioseze Dili, Padre Hermínio de Fátima Gonçalves hateten, igreja sei la hadau rai pedasu husi sarani sira. Foto bele hakmatek, bin problema ilegál de'it, ou legalidade de'it ba sira. Sira ne'ebé hela ona igreja nia rai barak ona igreja la hasai. Ha'u ko'alia tiha ona ho sira, diálogu sira katak imi hela ona, imi hela permanente ona, imi halo imi-nia uma ona, ami la hasai imi. Imi mak sarani, ne'ebé dioseze ida nunka bele esklui nia sarani ida husi rai ne'ebé nia hela ba. Maibé sei iha desizaun lubuk ida. Por ezemplu, imi kontribui ba pajak, ba taxa. Se ami mós hanoin hela atu de taxa ne'e atu kontribui sai, mas ita labele la'o uluk fiti governu. Kuandu governu nian seidauk la'o. Ita la'o buat ne'e governu la'o ona, ita bele la'o tuir governu, ou ita bele servisu hamutuk ho governu, atu buat sira-ne'e implementa hotu ba taxa governu nian, mas tinan-tinan kan governu fó loos ba igreja. Maibé tuir Sistema Nasionál Kadastru, SNC, Servisu Formasaun haktuir parte SNC prontu simu informasaun husi komunidade kona-ba na'in ba rai, tenke informa loloos, ikus mak informasaun ne'e falsu, ne'e krime, tenke prosesa tuir lei. Funsaun ne'ebé ami halo mak ne'e. Ema hotu-hotu, enkoraja ema hotu-hotu atu fó informasaun nu'udar na'in ba rai. La iha ema ida mak taka dalan ba ema seluk atu fó informasaun. Maibé kestaun mak ne'e, ita ne'ebé hakarak hato'o deklarasaun, ho ita tenke sente katak ita mak na'in. Se la'ós na'in, ita labele deklara, maibé se ita deklara maka iha ikus informasaun ne'e falsu, ne'e krime. Partisipa iha diálogu ne'e Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, Administradór Postu Vera Cruz, autoridade lokál, partisipa másimu husi komunidade Dare. Eusébio de Oliveira, Lamberto da Silva, GMN.